Ялти халӑх хуланалла тарать, ҫав вӑхӑтрах хуларан таврӑнса ялта тӗпленекен те пур. Вӗсене ӗҫ ҫукки те хӑратмасть. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Нина Скворцова Мускаври хваттерне хӑварсах тӑван ялне таврӑннӑ. Кунта вӑл теплица тытать, чӑх-чӗп ӗрчетет. Ун патӗнче хӑнара Оксана Баскакова пулса курчӗ. Нина Скворцова Ҫӗнӗ Шупашкарти больницӑра 25 ҫул акушеркӑра ӗҫленӗ хыҫҫӑн Мускава ҫемйипе тухса кайнӑ. Унта аслӑ аппӑшӗ хваттер парнелесе хӑварнӑ пулнӑ. Пенсие тухиччен Нина Федоровна ҫӗршыв тӗп хулинче пурӑннӑ, ҫапах та тӑван ялне манман. Пуҫра яланах шухӑш тӑнӑ, что пенсие тухсассӑн обязательно яла килсе пурӑнап тесе. Ачасене Москвара постоянно ҫавӑн пек калаттӑмччӗ. Вот халь ялта пулнӑ пулсан ҫавна тӑваттӑмччӗ, куна тӑваттӑмччӗ. Вот шухӑш пулса ҫавӑн пек чӑх-чӗпсем усрамашкӑн, пахча ҫимӗҫсем лартса ӳстерсе пользоваться тумашкӑн. Хӑвӑн продукци вӑл все равно хӑвӑнах, натуральный, все домашнее. Вот. Ҫавӑнпа та эпир вара юлашки 9 ҫул хушши, наверное, строить турӑмӑр ҫак дома. Мускавран куҫса килсенех Нина Федоровна кил-ҫуртне хӑй ӗмӗтленнӗ пек йӗркелеме пуҫланӑ. Пахчара темӗн тӗрлӗ улма-ҫырла ҫитӗнтерме тытӑннӑ. Ҫимӗҫ туса илме 3 теплица ҫӑмӑллӑх кӳрет. Теплицӑра чӗпсене ӳстерме те майсем ҫителӗклӗ. Нина Федоровна нарӑс уйӑхӗнчех инкубаторта вӗсене кӑларса кунта ҫитӗнтерет. Теплицӑра ӑшӑ, симӗс курӑк ҫителӗклӗ. Ачасем калаҫҫӗ сана йывӑр ялта пурӑнма, пӗччен пурӑнаймастӑн. Вот вӗсем Москва пӑрахса манпа пӗрле килчӗҫ, ялта ҫакӑнта пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫлекен ҫын валли ӗҫ яланах пур. Ӗҫлемен ҫын валли ҫуккӑ пуль. Вот ялта мӗнле ирпе тухан та каҫчен, кунӗпе ларса тӑма та вӑхӑт ҫуккӑ. Лавккаран эпир апат-ҫимӗҫ туянмастпӑр, йӑлтах хамӑр туса илетпӗр, тет Нина Скворцова. Вӑл чӑхсем, цесаркӑсем, кӑрккасем, автансем тата кӑвакалсем ҫитӗнтерет. Мускавран куҫса килнӗшӗн пӗрре те ӳкӗнместӗп. Тӑван ял, юратнӑ ӗҫ, урӑх мӗн кирлӗ телейлӗ пурӑнма, тет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вадим Владимиров.